Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kunt ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt i d-yuɣalen ass-agi i tikkelt nniḍen bac ad d-nawi kra isallen icudden ladɣa ɣer terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, akked daɣen d kra iɣeblan nniḍen, ma tebɣam ad d-teqqimem ad sen-id-teslem. Ad nezwir, bien sûr, d acu i d-yeḍran ass-akini, surtout di ttawilat n taywant, neɣ la communication, neɣ ayen yeɛnan la presse, taɣamsa, d akken imḍebbren n la JSK wwin-d awal, am Weld Ɛli Lhadi, am Ɛebdelḥaq Ben Cixa, wwin-d awal di ṛṛadyu tis snat, di tedwilt yettwassnen, i d-yettɛeddayen mkul ass, mačči mkul ass, surfet-iyi, mkul ssmana, mkul ddurt, tasɣunt n ddabex uḍar n Muḥemmed Ayt Ɣerbi, i d-tettwalim akka dakini, d yiwet n tedwilt lɛali, anda ass-akini, c'est presque, nezmer ad d-nini, c'est un numéro spécial i xedmen i la JSK, imi d-ihḍer, yewwi-d awal Weld Ɛli Lhadi, aṭas les sujets i d-yewwi awal, qqimet-d ad s-id-teslem, ladɣa le projet sportif, amek i t-id-yenna, d'ailleurs, le titre, l'émission-nneɣ fell-as i fi nerra lwelha. Yewwi-d, bien sûr, ɣef Gaya Merbaḥ, donc, imi, akken teẓram, yeblisi, yexdem l'opération, yewwi-d diɣenni, balak, imi ad d-rekrutin aɛessas nniḍen i terbaɛt n la JSK. Di tama-s, diɣenni Ben Cixa yewwi-d awal ɣef wamek yettwali akkit leqdic i d-yellan di la JSK armi d tura. Inwet-iyi-d kan, ma tzemrem, yiwet les secondes, donc quelques secondes, tzemrem ad iyi-d-tinim ma yella yetteffeɣ ṣṣut akken iwata ar ɣur-wen, bac akken mulac ad nagad ad nxeddem, ad nhedder mebla lfayda. Inwet-aɣ-id ma yella ṣṣut yettɛeddayen akken iwata, nekk en même temps ad t-id-vérifiyeɣ dakini ɣur-i, ma yella wamek, ma yella wamek, ma yella wamek. Ur ẓriɣ ara, tebluki dihina. Inwet-iyi-d di le Top Chat, tzemrem ad iyi-d-tinim awal d amecṭuḥ kan akka, ad d-tinim ma ṣṣut yettɛeddayen akken iwata ar dinna ɣur-wen, bac ad nkemmel leqdic-nneɣ mebla aɣbel. Xaṭer mulac ugadeɣ ad di lfaraɣ kan akka, ur ilaq ara. Donc, voilà, surfet-iyi. Mazal ur d-yuli ara même dihina le direct-nneɣ bac ad as-vérifiyeɣ dihina. Dommage, nesɛa kra les problèmes di YouTube, yettili-d akka tiswiɛin, une concordance gar ayen nxeddem, amek i d-yetteffeɣ ar wanda nniḍen. Donc, voilà. Ad nuɣal kan directement, donc, nettkel imi ahat yetteffeɣ ṣṣut akken iwata. Ad nezwir, bien sûr, d acu i d-yenna Weld Ɛli Lhadi, aselway n la JSK, donc, le président de la JSK, Mass Weld Ɛli Lhadi, yewwi-d ass-akini, nezmer ad d-nini, les trois quarts l'émission i yexdem Mass Muḥemmed Ayt Ɣerbi, tasɣunt n ddabex uḍar, ɣef isteqsiyen i s-yefka ɣef wayen yettucin akk la JSK, ladɣa la blessure i d-yeḍran Gaya Merbaḥ, bien sûr, yewwi-d, yenna-d, yebda-d yes, yenna-ak yexdem l'opération, elle est réussie, bien sûr, tura le suivi-ines, yenna-d, ma ilaq ad yeffeɣ ɣer berra, ad iruḥ ar sbiṭar-nni spécial i yellan di Lxaliǧ, asbiṭar, ma ilaq ad iruḥ, ad iruḥ, il y a aucun problème, l'essentiel ad yuɣal yeḥla ɣer la JSK. Donc la JSK, elle va mettre les moyens ɣef wayakini. Yenna-d belli mi yesɛedda l'opération, yenna-d imḍebbren ḥeḍren akkit di sbiṭar, qqimen dinna, armi i d-yeffeɣ le bloc opératoire. Umbeɛd, bien sûr, même yiwen umejjay, neɣ amejjay n l'équipe nationale, yewwi-d awal, yesteqsa-t diɣenni Mass Muḥemmed Ayt Ɣerbi, yesteqsa-t ɣef wamek, yenna-yas l'opération tɛedda akken iwata, elle a réussi, yenna-yas amek, acḥal ara yeqqim bac ad d-yuɣal, yenna-yas tagi ur nezmir ara ad tt-id-nini tura, yenna-yas tura tlaq-as une convalescence, melmi ifuk la convalescence, c'est amek i s-qqaren, ilaq ad yuqem, melmi tfuk la convalescence, ilaq, amek i s-qqaren akkenni, atan iɛreq-iyi dakini. Mbeɛd la convalescence, bien sûr, ad iɛawed ad yettderrib iman-is bac ad yuɣal akken ilaq. Yenna-yas umbeɛd dinna ara ɣ-id-ibin, yenna-d kra n wussan ad ɣ-id-ibin acḥal ara yeqqim bac ad d-yuɣal. Donc, dɣa deg wawal ar wayeḍ, Weld Ɛli Lhadi yesteqsa-t, yenna-yas amek, ma yella tettfekkirem ad d-tawim ṭṭbib-nni n l'équipe nationale, docteur Si Salem, yenna-yas bien sûr, la blessure-agi, ça fait mal. Yenna-d c'est une fracture. Il est opéré dans de bonnes conditions. Donc, il a une période de convalescence, umbeɛd une période de rééducation, umbeɛd ad ɣ-d-yini, ad d-ibin dans quelques jours la période ara yeqqim bac ad d-yuɣal ɣer wurar. Voilà, nettmenni-as ḥellu s lɛejlan i Gaya Merbaḥ. Voilà. Donc, d aya ara d-nini ɣef temsalt-akini, bien sûr, ad tt-ntabaɛ kul ma yella-d kra d ajdid, ad t-id-nawi. D acu kan, les conséquences, c'est que la JSK tura ur tesɛi ara, tesɛa sin les gardiens de but. Donc, aṭas n wid i yeqqaren il faut leur donner la chance nutni, mais malgré ça, ilaq un troisième, u la JSK, yenna-t-id Weld Ɛli Lhadi, yenna-yas nesɛa lḥeqq ad aɣ-xedmen une dérogation, puisque teḍra-d akkagi tedyant am takini. Donc, ad aɣ-d-fken une dérogation bac ad d-nawi imahat un autre gardien. Yenna-d mazal ur tefra ara temsalt gar-aneɣ, ilaq ad nnejmaɛ netta akked unemhal n la JSK, Ḥakim Meddan, akked daɣen Ɛebdelḥaq Ben Cixa. Yenna-yas ad nnejmaɛ, ad tt-nefru, bien sûr, ayen ilaqen ad t-nexdem i la JSK. Donc voilà d acu i d-yenna Weld Ɛli Lhadi ɣef temsalt-akini, le gardien, ma t-remplacin, llan wid iheddren tura akkagi les réseaux ɣef Mbulḥi, imahat ad t-id-tawi la JSK. Ur t-id-uddren ara yisem-is ɛinani, mais remḥen-d akka ɣur-s. Donc, yezmer lḥal ad t-id-tawi la JSK. Yesɛa 38 iseggasen di leɛmer-is, mais quand même, ça reste un grand joueur, un grand gardien. D lɛali ma tewwi-t-id la JSK, pourvu kan ad yeqbel, pourvu kan diɣenni ad yemsefham, question diɣenni financière, akken teẓram tiswiɛin ttilint d aɣbel d ameqqran, d yimyuraren, surtout les internationaux iɛeddan, ça pose problème. Wwin-d awal ɣef Budbuz, yenna-d Budbuz yewweḍ-d, atan dayen, yesɛa kra iɣebla yerregla-ten, atan yewweḍ-d tura, dayen ad yebdu leqdic-ines di la JSK. Ayen d-yerran lwelha surtout deg wawal i d-yewwi Mass Weld Ɛli Lhadi, aselway n la JSK, d akken yehder-d ɣef le projet sportif. Eh ben, le projet sportif, les supporters de la JSK, mebla ccek, ad sen-yeɛǧeb aṭas, axaṭer netta ɣur-s, Weld Ɛli Lhadi, yenna-d c'est clair, yenna-d newwi-d 13 imyuraren, nɛawed presque l'équipe, toute l'équipe. Yenna-ak, donc, t'investis la JSK dans une équipe, tewwi-tt-id, tewwi-d un nouveau staff technique, diɣenni, Ben Cixa akked yimɛawnen-nnes, yenna-as, le projet sportif, deg useggas akini, la saison akini, La JSK ad turar les titres, ilaq ad terbeḥ les titres. D ayen i t-id-yenna, yenna-yak ilaq, le projet sportif, il porte sur les titres. Ilaq dès la première saison, dès la première année, netta yenna première année, dès la première année, ilaq ad turar les titres, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna Mass Weld Ɛli Lhadi. Yenna-d diɣenni, projet sportif, c'est pas uniquement l'équipe de foot. Yenna-d aṭas n leḥwayeǧ icudden diɣenni ɣer terbaɛt n la JSK, c'est l'administration. Yenna-d ilaq ad d-nessali une très bonne administration ara yesselḥayen la JSK, ara yettqabalen iɣeblan, ara ibedden ɣer temsal akken ma llant. Voilà d acu i d-yenna donc Weld Ɛli Lhadi, donc une grande administration diɣenni i tuḥwaǧ la JSK. Di les réseaux sociaux, aṭas n wid yeṭṭalaben bac la JSK ad tesɛu un vrai siège, pourquoi pas centre-ville, anda ara d-isbin, anda ad ifk udem lɛali i terbaɛt n la JSK, un siège, akked wayen yettabaɛen diɣenni ɣer temsalt-akini. Ur yi-d-tennam ara ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata, je suis obligé de le vérifier d nekkini, d akini, ur ẓriɣ ara, il n'arrive pas ad d-yeffeɣ, il n'arrive pas ad d-yeffeɣ dina. Ur ẓriɣ ara acuɣef. Ur ẓriɣ ara acuɣef yugi ad d-yeffeɣ le direct. Voilà. La wi d-iceyɛen un message. Un message. Dina, inwet-iyi-d di talwit, ini-yi-d di talwit, amek, Ɛli, a Si Ɛli, lɛeslama-k a Ɛli. Ini-yi-d kan, a Ɛli, ma yetteffɣen ṣṣut akken iwata, neɣ xaṭi, ar ɣur-wen. Pour le moment, nekkini ur d-iban ara, ur d-iban ara ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata. Ad t-id-vérifier quand même, à ma manière, à ma manière, ad t-id-vérifier. Surfet-iyi. Ah, il y a un problème. Surfet-iyi. Ah, bon, bon. Ah, tteffɣen-iyi-d dinna. Ẓriɣ ara. Yugi ad d-yeffeɣ. Yugi ad d-yeffeɣ. Inwet-iyi, il est très bien. Tanemmirt-ik a Ɛli. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Au moins, keččini terriḍ-aɣ-id, terriḍ-aɣ-id. Tanemmirt-ik. Walaɣ kan dihna. Yugi ad d-yeffeɣ le, aywa. Surfet-iyi. Voilà. Voilà. Tura akka, normalement, zemreɣ ad vérifier le son. Voilà. Voilà. Tura akka. Yetteffeɣ-d ṣṣut akken iwata. Tanemmirt-ik, tanemmirt a Ɛli. Imi i d-terriḍ, très bien, c'est très bien. Voilà, c'est ce qu'on cherche. Donc, voilà, d acu i d-nnan akkit, nniɣ-awen Ben Ccix diɣen yewwi-d awal. Ruḥet ad twalim i la chaîne YouTube, la chaîne 2. Dommage, ur tettwassen ara mliḥ, aṭas n leqdicat i yettilin. C'est vrai, elle a besoin de, la chaîne-nni, elle a besoin de s'organiser. Akka am ayen yeɛnan l'émission akini Muḥemmed Ayt Ɣerbi, aṭas n les sujets yellan deg-s, amer lebɣi, mačči ama twalaḍ akk l'émission. Nekk akken i xeddmeɣ, tiswiɛin xeddmeɣ l'émission en direct, umbeɛd ttekkseɣ-d des extraits, des extraits en fonction des sujets yellan. Donc, pour ne pas obliger le public ad iwali akk l'émission pour découvrir, ilaq ad yeqqim ssaɛa, ad ismeḥsis acu i d-yenna wa, d acu i d-yenna, kečč ad s-id-sélectionner, donc, ad sélectionner l'essentiel des questions, akka am ayen yeɛnan par exemple, le projet sportif, nniɣ-as quand même, ad nseyyi ad d-nawi le projet sportif, d acu i d-yenna Weld Ɛli Lhadi, aslewt-as-id d acu i d-yenna ɣef le projet sportif Weld Ɛli Lhadi, c'est très important ad as-id-teslem. Voilà, ha-t-an ɣur-wen, aslewt-as-id d acu i d-yenna Weld Ɛli Lhadi. Le projet sportif, ça c'est un assez Boudebouze. Donc je vais prendre quelques extraits de ce qu'il a dit. Déjà, il a le projet sportif pour la jeunesse sportive de Kabylie, c'est de gagner des titres. C'est amek i tella. Tuklal akkagi terbaɛt-agi ad tesɛu des joueurs de talent comme les Boudebouze, akked wiyaḍ akk nesɛa une équipe quand même relativement jeune, sɛan inchallah imal di ddabex uḍar. Donc pour nous, le projet sportif, c'est d'abord de construire une équipe, il faut bâtir une équipe, une équipe sportive, des joueurs, un staff, pour jouer et gagner des titres pour les supporters de la jeunesse sportive. Ilaq ad nessefreḥ imferrǧen. Seg useggas amezwaru, neɣ? Seg useggas amezwaru. Absolument, bien sûr. Donc je pense qu'on n'est pas venu aussi. Rebbi ma Daoud Abdelhassan Ben Chifa, i irebḥen deux titres akked l'USMA, sin i irebḥen titre akked Simba, ma Daoud Boudebouze d wiyaḍ, c'est pour gagner des titres. Nekni mi d-newwi Ben Chifa, on a visé d'abord, newwi-t-id parce que xaṭer nḥemmel-it, nettqadar-it, nettɛuzz-it, nessen-it, nessen-it en tant qu'entraîneur, et c'est un axeddam, c'est un entraîneur de titre. Donc ça, c'est un objectif pour le club. Il y a pas de, ça, c'est un objectif immédiat tura. Imferrǧen nnan-ak ilaq aseggas-agi, il faut travailler les titres, il faut travailler bac ad neddu les titres. Donc aseggas-agi ad turarem ɣef talɣuɣa. Absolument. On va jouer sur tous les fronts. Donc c'est ça l'objectif de la jeunesse sportive de Kabylie. On a construit une équipe, mais d acu, nekkni, la preuve, c'est que newwi-d 13 les joueurs d imaynuten. C'est-à-dire, nous avons ramené quand même 13 joueurs, c'est une nouvelle équipe, يعني une équipe totalement remaniée, mais bon, nettkel aṭas, aṭas ɣef Ben Chifa et son équipe pour retrouver donc les mécanismes, la cohésion de l'équipe. Bon, ça, c'est l'affaire de Ben Chifa et son staff. Inchallah, très rapidement, donc, ad afen amek ara ttemsefhamen deg unnar. Ça, c'est un. De deux, la jeunesse sportive de Kabylie, donc, tettwalim, nufa-tt-id, on n'a pas aussi un staff administratif fort, ça, يعني, je sais pas, une administration dans ce club, je le dis avec amertume, je le dis avec regret. Donc aujourd'hui, donc l'objectif deux, c'est de construire une équipe professionnelle sur le plan administratif. Donc ilaq, xaṭer l'administration, ilaq ad tili tgerrez deg unnar, et elle doit impacter positivement sur l'équipe sportive. Donc c'est important. Donc, et quand je dis elle doit impacter positivement, ilaq ad ttawil merra, ilaq ad nexdem u nheggi, يعني, un environnement ilaqen i l'équipe pour évoluer dans les meilleures conditions. C'est ce qu'on a fait aseggas-agi. Donc, Voilà, donc, d acu i d-yenna Weld Ɛli Lhadi ɣef le projet sportif, teslam-as-id. Tura, bien sûr, il faut se mettre au travail. Ma ilaq, tura ma ilaq ad d-awin un autre gardien, ilaq ad t-id-awin. Tbeddel l'équipe, wwin-d les joueurs, wwin, tura, il faut jouer les titres. Yenna-t-id, nekkni, on va jouer les titres. D ayen ara yesferḥen les supporters, xaṭer llan wid ur qbilen ara ad as-inin diɣen s leɛqel-nneɣ, ay ma d qabel, ay ma d wabel, ad truḥ, ruḥ ay aɛrab ar tafsut, akken qqaren akkenni. Donc, voilà. Donc, c'est cette façon i t-id-yenna Weld Ɛli Lhadi, d aselway n la JSK. Donc, d netta i yeẓran tilufa amek. Voilà, d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Tura, ad nuɣal ɣer le championnat. Le championnat, ass-akini turar terbaɛt Buqbu, terbaɛt Buqbu i irebḥen timlilit-ines tamezwarut, terbeḥ-itt contre Magra, 1 yiswi ɣer ulac. Voilà, d iswi i d-yewwi Askar Ɛebdelḥaq di dqiqa tis 5. Di dqiqa tis 5, donc Aqbu ur terrat ara le démarrage n la saison-ines. bravo, ad sen-nini bravo. Iḍelli tella-d temlilit nniḍen, Sṭif akked Lbeyyeḍ, terbeḥ Sṭif 1 yiswi ɣer ulac, d iswi i d-yewwi Akram Ǧanit di dqiqa tis 7 ula d netta, deg yimir yeqqim akkenni. Ilaq kan ad teẓrem i snat temliliyin ɛeddant s ttawil la VAR. Xedmen la VAR pour éviter l'arbitrage, ur ttilint ara les contestations aṭas. Ma d l'équipe la réserve n la JSK, nettat terbeḥ ass-akini 3 yiswiyen ɣer 1 zdat terbaɛt n Lmuludya n Lezzayer. Donc d iswiyen i d-yewwi Malki di dqiqa tis 59 akk d dqiqa tis 65. Un doublé pour Malki, bravo. Axrib diɣenni ur yerraṭ ara lmatch-ines, yewwi-d iswi di dqiqa tis 74. Voilà d acu i d taḥawact i d-wwiɣ ass-akini. Mazal ad nuɣal ar zdat, ad d-nawi akkit d acu timliliyin azekka, dɣa pour la première journée. Donc akkagi i d-tettwalim, azekka turar le PAC akked Cclef, umbeɛd Lmuludya n Wehran contre la JS Saoura ass n 24 septembre, umbeɛd la JSK Lmuludya n Lezzayer ass umenzu n Tubeṛ, l'USMA, anta akkenni iruḥ dihina, iruḥ dihina, malheureusement, surfet-iyi, tura ad wen-t-id-iniɣ, l'USMA, donc, aha tura, ur ẓriɣ ara amek i truḥ dihina, ur fhimeɣ ara amek i d-yeḍra. Aya, xedmeɣ tawaɣit. Xedmeɣ tawaɣit. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. J'espère ur iruḥ ara live streaming-nni. Ay, ay, ay. D acu i xedmeɣ akkagi? Ay, ay, ay. Aha, xaṭi. Ça va. Ça va. Ur iruḥ ara. Iruḥ l'aperçu kan. Mazal aql-aɣ srid yid-wen. Yeḍra-yaɣ-id un petit problème. Tuciɣ deg umkan ur ilaq ara ad tuciɣ. Voilà. Tuciɣ amkan ur ilaq ara ad tuciɣ. Donc, l'USMA contre, mačči, non, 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 non. Acu-t akka winna tina? C'est des matchs, surfet-iyi, hein. La quatrième journée, c'est la première journée, donc, JSK MCA, ass n ttlata, amenzu n Tubeṛ, ɣef 6 tmeddit, CSC akked l'USM Mustɣanem, ass n 2 Tubeṛ, ur d-nnan ara anda ara uraren. L'USM Xancla akked CRB ad uraren ass n wis 2 Tubeṛ ɣef 4 tmeddit, normalement, di Xancla, i Ḥemmam Ɛmer. L'USMA USB, l'USB, teẓram amek. Donc, ass n larebɛa 2 Tubeṛ, mi ur d-nnan ara anda ara uraren. Voilà, donc, pour la première journée, c'est qui la première journée ara d-yilin, donc, les matchs i d-mazal ar zdat. Voilà. D aya kan i wen-d-ḥawceɣ, llant kra n leḥwayeǧ, mi icba-d Rebbi ass-akini, walaɣ drus les j'aime, txedmeɣ-id tlata kan, tlata, aql-aken truḥem, mazal tesɛa, donc, ur wama ara. Ad neḥbes kan dakini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen wid i d-iqqimen yid-neɣ, a Ɛli, tanemmirt ula i keččini, tanemmirt akked wid i d-iqqimen, wid i d-ixedmen j'aime, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Voilà, ma d wiyiḍ, espérons ad xedmen j'aime ar zdat, ça ne coûte pas grand-chose, ça aide le travail de journaliste que nous faisons, le travail d'information et d'utilité i wen-nxeddem. Surfut-aɣ kan l'enregistrement i d-nexdem ɣef l'émission-nni, anda d-yehder Weld Ɛli Lhadi, yeffeɣ-d ṣṣut cwiya diri-t, Allah ɣaleb, nesɛa des problèmes de son avec les équipements i nesɛa, c'est des équipements iqdimen, mais nessayi balak ad ten-naméliorer ɣer zdat, en fonction de notre disponibilité, diɣen en fonction des moyens, akka, neɣ diɣen, d ayen kan ad wen-id-iniɣ. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.